Ni kong gen ding ahih leh pasalte i lunggulh nam nga. Nambat khatna itna, nambat nih zahtakna, nambat thum tekte le manawhte itsak ding, nambat li kamdawng kikkik lo ding, nambat nga puansilh nikte na hi zong a tuamtuam i kisak bek lei ding cih maw. Hi dah tua bangmah ei numeite hi zong tua bangmah kilunggulh mete a tamzaw hi. Hi ina, tua le kei bang, a diak khat ka theihna pasalte pen zahtak le kamnem le itna lunggulh ka sak diakna maw. Khat le khat bel kibang lo ina. Ina, vai khat peuhpeuh i neih ciang ahi zong ina, na khat peuhpeuh i nget ding ciang ahi zong, innkuan sung vai i hawm ding ciang ahi zong, tuci ve, tuci in, na tuci lo ahi zong a mata, tuci in kong ci ve. Cih dan a, ci leng pen pasalte pen amau pasal khat ahihna tawh i cih pen i thugente pen a man ahi hang a, ong zuih ding hamsa sagih gu thei maw. Ina, tua i cih sang a, u tua cih leng hoih mate, tua cih leng a hoih zaw tam mate.